بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أدلون إن شاء الله سبحانه وتعالى ومغنى كتانيو سين قد بنجئنته فقه مادة الفقه. Hari pakitan yung sumud pa pangajjian na to. Pagkain pangajji na to madhab sin Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Mabaya ta kamo kissahan maniutiyo kahalan sin Imam Amrun Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kaysa niya in Imam Shafi'i إنجانيا هي أبو عبد الله محمد ابن إدريس ابن العباس ابن عثمان ابن شافع ابن السائب ابن عبيد ابن عبد بن يزيد ابن هاشم ابن المطلب ابن عبد مناف. Surat kurakan yun, kita po biya nang hinug-kinugin kayo, nalong niya masapat pa ka bakman yun, nalong niya pa scrapping luwakan yun. Na, may susunod. Ikaw ko naman may susunod. Ito ba yung ka nakasusunod? Insiyahi Abu Abdillah. ينزل الإمام الشافعي رحمه الله تعالى إنسياهي أبو جتانا سنرغل سياد أبو عبد الله أبو عبد الله محمد ابن إدريس محمد ابن إدريس ابن العباس ابن عثمان ابن ابن شافع ابن شافع بن عثمان ابن شافع ابن السائب ابن عبيد أبو عبد الله محمد ابن إدريس ابن عبد بن يزيد ابن عبيد ابن عبد بن يزيد ابن عبد ابن يزيد الله ابن يزيد ابن هاشم ابن هاشم
هاشم ابن المطلب ابن عبد مناف. نعم، أمنيان سن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى أبو عبد الله محمد ابن إدريس. محمد ابن إدريس ابن العباس ابن عثمان ابن شافع ابن السائب ابن عبيد ابن عبد ابن يزيد ابن هاشم ابن المطلب ابن عبد مناف. هو أبو عبد الله محمد ابن إدريس ابن العباس ابن عثمان ابن شافع ابن السائب ابن عبيد ابن عبد بن يزيد ابن هاشم ابن المطلب ابن عبد مناف. Amuyan incomplete names ng Imam Al-Shafi'i rahimahullah ta'ala. In Imam Al-Shafi'i rahimahullah ta'ala, bukuningan niya Al-Shafi'i. In Shafi' apo niya. Apo sin Imam Al-Shafi'i apo niya hi kalima. Amoy niya. Ingan niya to ni Muhammad. Anak siya hi Idris. Apo niya hi Abbas. Apo niya hi kalima hi Shafi'. Apo niya hi kalima hi Shafi'. Nah. So rin doon, tiyawag siya Al-Shafi'i. In Arab, أو pagtawag sa Arab nisbah. هذه النسبة ini ikadto ka amuin kakilahan doon kay. Aw niya biya mga lungan mulong tabihan yasin Imam Nawawi. In Imam Nawawi bukuningan niya Imam Nawawi. Ingan niya Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf. Ingan niya Yahya ibn Sharaf. Sumarawa pagka inhula niya Hanawa. Inhula si Imam Nawawi Hanawa Hadar'a Syria. Pagtag kaniya Nawawi hati niya tauring Hanawa. Mag-adlang kawiya haruhul. In pagtag haya yaun nisbah. Ha? Ang taon na hindi kato, inbahin niya halower. Alam ko hi Fatima al-Loweri. Hati niya naguhula, halower. Inya, nisbah. Aw niyan palungan, aw niyan pa mga apo mo min kakilahan. Biyakan Imam Shafi'i, apo niya hi Shafi' kakilahan. So kiyad to sadya siya lang niya hi Imam Shafi'i amin apo, hi Shafi'. Ang kanda ko yan, siulat kanyo in paturunan sin
Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, asupaya kay ngatan niyo in Imam Shafi'i min alil bayt. Dahil siya alul bayt. In nasab niya, in paturunan niya syarif. At iniya bang mga dikato, royal blood. Aun, pag amuin long tabihan, pagbakan nila iwan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Magbak sila iwan sin Rasul, haapo sin Rasul, amunin Abdi Manaf. Abdi Manaf, hambuk apo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingan sin Rasulullah, Muhammad, ibn Abdullah, ibn Abdul Muttalib, ibn Hashim, ibn Abdi Manaf. In Abdi Manaf, apo sin Rasul hi kalima, apo day sabsin Rasul sallallahu alaihi wasallam, apo day sabsin Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala min ino. Ano na? Kita niyo? Ayan. Abdi Manaf. Apo yan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In Abdi Manaf, aun upat anak niya. In anak sin Abdi Manaf, in Hashim, anak niya, Al-Muttalib, anak niya, in Duwayni, magtaymang hud, close to sila. In Hashim, iban sin Al-Muttalib. Pagubos aun pa, dua anak niya, hi Abdu Shams, iban hi Nawfal. Upat din, anak sin amuin Abdi Manaf. Balikan ko in anak sin Abdi Manaf, isa, Hashim, ikarwa, Al-Muttalib, ikatu, Nawfal, ikaupat, Abdu Shams. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, daim siya kan Hashim. In Imam Shafi'i, daim siya uwa kan Muttalib. Ha? Hindi siya, di mo. Daim siya kan Muttalib, anak sin Abdi Manaf. In Rasul gimwa din kan Hashim, anak sin Abdi Manaf. So magbak sila apo nila hawno Abdi Manaf. Ang kanin Imam Shafi'i min alil bayt. Ang buk siya din ang mga alul bayt bang mag-usul to. Sige? Na. In apo niya hi amun Shafi'. In Shafi'i yaun laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Yabutan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam sarta simud siya pa ang Islam. Inapo niya Shafi'i. Damit yan in saib, amin apo niya rin sa bisaib. Damit yan nakaabot day sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin time sin Ghazwa Badr, abuno Badr, in apo niya isaib yaon, apo sin Imam Shafi'i, siya pa in nagdara sin panji sin mga Quraysh. Siya ay nagdasin panjisin Banu Hashim. Bukod pa siya that time, bukod pa siya Muslim. Siya pa hindi mapanjisin Banu Hashim namuno pa Rasul sallallahu alaihi wasallam pagsakali nasaggaw siya sin Bunu Badr dahil doon man yukum siya amuin na ransom. Sambil siya nakakuha, sambil siya naka-free, sambil siya kailu amuin nakalimaya. Sambil siya simud pa akabis. Na dua apo sin Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, amunain Imam Shafi'i, iman sin Imam Sa'ib, nakaamod sila karwa pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, in, ang kanda po inisulat kanyo, in Rasul sallallahu alaihi wasallam nag-amay-amay tudkato, ipahapal niya, ipapaayaran kato sin Rasulin, lahasya niya. Suway kita mana sa pamanga al-bayt. Ang sinallahu subhanahu wa ta'ala halaw sin Quran, قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. Law sin Rasul sallallahu alayhi wa sallam, liyukisin Allah ta'ala sin Quran, قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا wayroon pangayuon ko kaniyo tumbas amurin pangayuon ko al-mawaddata fil qurba illa samu in lasahun in laula siya amurin alul bayt in mu'min in bariman in sunni malasa siya pa alul bayt lasa amu hindi siya makarwa din aturan sin agam Islam la naghlu bukun kita ba sin Shia malasa pa alul bayt sambil yakbu nila dun sambil natiyuhan
Iban bukunday sab kita biya sin khawarij, iban sin kaywanan mu'tazila, amuin madugal paalul bayt. In ahlus sunnah wal jamaah, haut siya sin gulu, iban sin taksir. Haut siya sin amuin magpalando, makasobra, iban amuin di isang magkirdo. In kita, malasa kita pa Rasul, malasa kita kan Ali, malasa kita kan Husayn, malasa kita kan Hasan, malasa kita hakatan alul bayt si Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabab siya in nagbanda, iban nagbayta ka, usubay kita malasa kanila. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ذو نسب شريف. Royal Dali Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Napun na rin doon kaniya in babantukan. Ikaisa niya Sharaful Mawlid, yung sin Imam Nawawi. Nag-anakan kaniya mabarakat lupa. Hula niya mabarakat. Amun siyuligan niya Sharaful Mansha. Pag-ubos Sharaful Nasab, iban simpangkatan niya. Masandungon. Alim pa. Mabarakat yung pag-anak kaniya. Amin tampat pag-anakan kaniya. Amun siyuligan niya tampat. Iban sinduko niya pangkatan niya. Masalin Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, pag-anak siya Gaza. How siya pag-anak? Gaza. In Gaza, hula, yan siya Filistin. Yan hauno, Filistin. Masuk siya pa Asqalan. Kagawin mo ng Filistin, inhantang sin map sin Filistin, biya siya sin biya. Nasaan siya sa biya siya Kuddam in Filistin. Hindi hula Asqalan. Asqalan. Hindi sibi tampat, masuk na siya pa Egypt, pagtahon siya Gaza. Pagtahon sin English, Gaza. Amunain Gaza. Dahil doon yung Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, katampat yan. Dahil tampat yan mabarakat. Allah ta'ala yung nagbayta, sinintampat yan mabarakat. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala suratul Isra. Banat na ang ayat sin suratul Isra. Law sin Allah ta'ala, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. لو سن الله سبحانه وتعالى مها سدش مها تنجي إن نجببنو رسول يا سندوم أمنا إن بag panaw niya ringha hula Makkah harap pa Baitul Maqdis. Amin sung na siya mag-mi'raj pataas langit, diya siya sin Jibril, diya siya sin Buraq, daingha Masjidul Haram, harap madtu pa Baitul Maqdis sa Filistin. Sipat sin Allah Ta'ala Baitul Maqdis, law sin Allah subhanahu wa ta'ala alladhi barakna hawla, kaya pagbarakat na mulaw sin Allah Ta'ala tampat amuna yung ardu Shama muna yung Filistin. Hatinin hula kaya amuin anakan kan Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala mabarakat. Damit ka nin siuligan niya tampat mabarakat. Simuligin Imam Shafi'i fi ardi Makkah. Dahin doon siya Makkah simulig. In Makkah wa ma adrakumul Makkah wa ma adrakum ma Makkah. Rasulullah nagbayta ahabbu ardillahi ila Allah Makkah. In tampat kababayaan iban kalasahan sin Allah Ta'ala rin hakatan amunain Makkah. Amunain dita sin Allah Ta'ala ummul qura. Yaum na rin doon napunin katan. Imam Shafi'i rahimahullah Ta'ala yan na kanya napunin katan amuin sabarang babantukan. Babantukan. Amuin paghula, amuin pag-anakan kanya. Amunin Gaza. Tampat mabarakat na sabot sin Allah Ta'ala. Damit yan in paghulaan niya amunin Makkah. Damit yan yung pangkatan niya. Yaltaqi ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Agbak sa iban sin Rasul, ang paglasian niya, iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, in Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, piyag-anak siya biya sinasabot ko Gaza. Burus pa siya buhiina niya. Nawapat na kayo in ama.